Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum de lei. Namai keru keu zie 17 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze Uttar Pradesh State Jhansi kacheube bam ge ndamai tingmui ge mi nggia kakesangbe incident ze pi ra hangge ngau de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State Jhansi Medical College kacheube bam ge Children Ward kacheube bam ge hemi taupatbe gene henapoine mina hang 10 sone du kieme penui keringbe ze ga gai di zai mina kekieme kahezam de lei ze sa lei. Kedeirei gu economy lam ge report tew ze bamme zai kedeirei ge ranking agencyme ne Indiaram kedeime du ze nnum mi ntew gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2031 riak kechangbe ge 7 trillion dollar chang ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram kedeime Asia ge runne mak ze kedeirei ge economy kelo langbe zai nto kelo langbe country kat de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei gu economy ze wang kakedaibe tingkum kum 2031 kum dezaine 7 trillion dollar chang ra hangge ranking agency kecham kechamme ne Indiaram kedeime peireige nnum mi ntew gai de lei ze sa lei. Google companyme chunage future kahechibe kat teiwang dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Chunane nang gu phone ge Truecaller wang dezaine ziemmena zi nang number save tew mak che bam lu stu penui zi raupatbe gum ze Google ge du spam call wang rabe suage nang chu Google gu companyme lam gene nang chu ze alert ze tew ntua gai gu lei ze sa lei. Zai aize Truecaller gum ze Google ge future kahechibe ze du mata ze tew gu lei ze cheu ze aibe future ze haimena du ngau kam gu lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge chunage pollution kie kesang ze bambe kakge Delhi ge government tei ze bamme ne hingde misongga ze kahechibe ramme teiwang pei gai kakedai de lei ze sa lei. Delhi ge chuna pollution kie kesang ze bambe kakge leisiki mengeu class 5 riak kechang bane leisiki ze du tat dau lak di ze tat ta di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pollution tingkai ze sia kesang dibe ziegene zai chirumak ze leisiki seruk peirei kau du leisiki wangbe hi dezaine mak ze kaikam ra hangge du hingde ze teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Delhi ge chuna pollution kie kesang ze bamme kakge Uttar Pradesh State, Rajasthan State zai ngkau kumi Uttar Pradesh State gene Rajasthan State gene Delhi lungkime ziemmename ze pungwang kanruibe zai chirumak ze Delhi gene du hela tat ra hangge du lun ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Delhi ge ze BS3, BS4 gari ramme ze du ban tew tuang kam de lei ze cheu zai chunane CNG benai a BS6 gari runne Delhi ge tat ra hangge lun ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chigum ramme BS3 nai BS4 gari tat kanruibe ramme ze pi ze nting ra hangge pe gu team kecham kechambe riak 84 ze du kai gai ze lamui lei ze cheu ze ningnui ne aibe hingde peu mak ze BS3, BS4 Delhi lungki ge tei lei dezaine kechak rangkâng chang 20 riagumbe nzua ra hangge du nang dau dui lei ze kacheu de lei. Zai Delhi ge chunage BS3 nai BS4 zai ngkau kumi diesel gari ramme kam tuâ kam dibe ziegene gari lak mengeu sone du kie ze Delhi ge tat ta di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna kedeirei ge pollution zai tingkai sialangbe bam ze ngkau lau dezaine Pakistan kedei gu Lahore ze tingkai sialangbe bam lei ze kacheu de lei. Tingnai mipui kakgene mina kekieme asthma benai a cancer gume heraritbe zat kechamme ne nra lu ze hereuki ge ze admit tew gai de lei ze sa lei. Railwayme lam gene du hingde kahechibe gum ze teiwang gai ze, chuna ting ge ziemmename ramme me gu reels video ramme viral rabe hanggene gari tiebe taige wang nna kesang lu ze selfie photo lu mei, video kateleu mei, reels kateleu mei, chigumme peireige action kelo ze lu ra zai chirumak ze FIR kelo ze kai gai ra hangge railwayme lam gene du rang nchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Anui haimena chi ra kanangbe Bombay High Courtme ne sam kedibe ram gaibe heleume henapoine pa ne hezuâ ze mata kesiabe tew ze bam leu stu, pechu ze rape hangge lu gai gu lei ze kacheu de lei. Ze ngkau tâtewbe ne rape hangge lu gai ra lau dezaine Bombay High Courtme ne sa ze, pelam zane henapoine pa ne hezuâ ze heta kesiabe tew ze bam leu stu, peting kum ze kum 18 chang mak kau lei dezaine aibe ramme du ze rape hangge lu gai gu lei ze kacheu de lei. Pa kelakpuipeu chang ze ze hegia di ze mei di ze bam leu se du tingkum kum 18 chang mak dezai nane, ane hesui hezua ze heta kesiabe tewbe luage du rape hangge lu gai gu lei ze sa lei. Zai aibe lam ge Bombay High Court ge hesamram keube luage du ne mak ze tat tibe tingkum kum 2019 kum ge du trial courtme lam gene du rape lei ze rangpen chi gai ku da zai chunage Bombay High Courtme lam gene du aibe du ze rape hangge lu gai gu lei ze rangpen chi gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge tesi i ra gum ze bam gai da kane leuse du chuna Manipur State ge ze kakeleube ze pat dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Manipur State gu Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh ki ge ziemmename ramme ne wang hero lu ze peki lungme ge lu ze tew kakeleu de lei ze kacheu de lei. Zai aigum ze tew keleube ziegene zai chuna Manipur State ge ze kakeleube ramme pat du dai ze bambe ziegene Manipur ge district kecham kechambe district sena ge ze internet data service ze kamto dai ndi de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna Manipur State ge keleu ze kebuak ze bamme ze keleube ze pran chibi chibi ze pat dai ra hangge hingbe ziegene. Zai chirmak ze chuna Manipur State ge mina hangchumme du ze tewchan dibe chang ge Manipur State ge kakeleube zai kakebuakbe ze pran chibi chibi ze pat dai ze lamui lei ze cheu zai chirmak ze mina kekieme ne wang hero lu ze chibe mina hangchumme chai ai zai penui keringbe ngga gai dime hangge justice ki ze chunage Manipur ge keleu kesang ze la dai mui de lei ze kacheu de lei. Manipur State ge mina hangchumme penui keringbe ngga gai dibe chang ge bidhayak zai legislator kiria kechangbe du guchang lu ze peki kelung ze du tew kansia de lei ze sa lei. Namai keru keu zi 17, tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu ziemme mangkane, aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne, nai nsang ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene, tuan di de lei, baudime peireige kelum de lei.